Nco ntsoov neeg zej zog tej lus hais tias tus nyab zoo zoo nkauj li, mas ceev faj nyob tsam ntsis yuav tau luag tej roj luag tej ntsha coj los ua yus dab yus qhua, yuav tau luag me nyuam coj los tu rau hauv yus vaj yus tsev. Ces niam pog cia li pib tsis nyiam Txhiaj Mim, Txhiaj Mim muaj ib qho me nyuam rau hauv plab li no. Niam pog cia li pib ntxhi pib hais rau tus tub Koob Pheej. Thaum twg yog Txhiaj Mim mus ua hauj lwm deb zog lawm, ces niam pog uas yog Koob Pheej niam txawm rub zog Koob Pheej mus rau ib nyuag qho xu tsaws, txawm hais rau Koob Pheej hais tias, Ab me tub, tus nyab no ua cas yuav muaj me nyuam sai ua luaj li, es koj puas ntseeg hais tias yog koj tus me nyuam? Raws li kuv saib mas thaum koj yuav kiag tus nyab no lawm, muaj coob coob tus hluas nyob rau hauv peb lub zos Pas Dej Ntsuab no, lawv nyiam thiab lawv mob siab quaj kua muag ntws si rau tus nyab no xwb. Es koj puas ntseeg hais tias tus me nyuam nyob rau hauv plab hauv yog koj tus me tub? Raws li niam hnov lus paj lus cua, mas niam ntshai hais tias xyov tsam tus me nyuam hauv puas yuav yog koj roj koj ntsha na. Ces Koob Pheej kuj hais rau leej niam hais tias, Ab niam, ua cas koj yuav hais li ko? Tej zaum yuav yog kuv tus xwb, raws li kuv paub mas Txhiaj Mim twb tsis muaj leej twg li ne. Leej niam rov qab tshum ntxiv hais tias, Me tub na, raws li niam paub mas xyov tus me nyuam ntawd puas yuav yog koj tus, yuav tau ua zoo nug nawb mog me tub. Ces ua rau Koob Pheej lub siab cia li yau rau Koob Pheej tus poj niam nyob rau lub caij nyoog no los Koob Pheej cia li pib soj Koob Pheej tus poj niam, pib mloog hais tias seb Koob Pheej tus poj niam puas mus deev hluas nraug li cas nyob rau sab nraud. Mas thaum no Koob Pheej txawm yuav mloog npaum li cas los Ntxhiav Mim yeej tsis tau mus tham ib tug hluas nraug nyob rau sab nraud li. Tiam sis Koob Pheej leej niam mas yeej ib sij hais ib xo ib sij ntxiv ib los rau, ua rau Koob Pheej lub siab lub ntsws puas tsoj puas tsu.